Sloboda ima cijenu. Zajedno je možemo smanjiti. Dobar dan ljudi, dobar dan Alma, dobar dan Almise, dobrodošli u našu zajedničku kampanju Skup oko slobode. Ja sam počela da živim od kako imam personalnog asistenta, jer nekako sam slobodna, slobodno se osjećam, živim svoj život. Ne moram da nikog da molim hoće li me neko negdje odvesti, jer uvijek i kad nekog zamolimo da nas negdje odvede neko ili da ide s nama, uvijek imaš osjećaj da si na teretu, iako to možda druga strana ne osjeća u tom trenutku. Od tog trenutka kad sam ja u kolicima, dan može da počne. I mislim da je ukratko asistent alat za samostalnost. A zašto kažem alat za samostalnost? Zato što personalni asistent ne upravlja tvojim životom, nego on u stvari ti omogućava da ga vodiš po svom. On te ne mijenja, nego daje slobodu da budeš ono što jesi. I treća stvar, možda ukratko ću šta tačno asistent radi za tebe. Pa zamislite evo osoba koja ne hoda. Znači ujutru se probudi, obučete i ti si na krevetu. Šta dalje? Tu nastupa moj asistent. Sve funkcioniše u glavi, mozak funkcioniše normalno, imam svoje potrebe, ali tijelo ne može da izvrši ono što želi, što um želi, i tad nastupa moj personalni asistent. On ukratko radi sve što moje ruke i što moje noge ne mogu raditi fizički. Pa mogu reći, personalni asistent omogućava da živim aktivno i po svom izboru. Zahvaljujući personalnom asistentu mogu otići u grad, mogu se družiti s prijateljima, prisustvovati sastancima, obavljati poslove. To bi bez personalnog asistenta bilo nemoguće. Nisi samostalan. Ostao bi na krevetu, što Alma kaže, i ništa više. Da imamo 24 sata, to bi bilo idealno, ali hajde evo, ovu trenutno što imamo, inače evo kod mene financiram većim dijelom sama i delimično uz podršku udruženja. A šta bi radila da imam neograničenu asistenciju, vjeruj Jelena, vjeruj mi da bi uživala, čini mi se u svakoj sekundi života. Moguće i da bi osnovala i porodicu i mislim svašta nešto se može desiti ako imaš 24 sata asistenciju i ako ni o kom ne ovisiš, a znaš da je neko tu ko je zaposlen kod tebe. Mislim da bi, kako i rekao, uživalo u svakom trenutku te slobode. Kampanju možete podržati donacijom, uplatom na naš bankovni račun ili putem PayPala.